yao. Omeri salama ulea amu ia ila tu uma oe matatau ya Yehova. Oe sava vali yona ala. Amu ia ya ifa manianga le tua ya ila tu. Oe matatau mamuli faya le filmano le tua. Ona mua avere le vi inga ma le whamanu i le tua tama le alo ma le anga pa ia. I lana pule whaasoifua lea ua maleifua mai ai i whanunga le lei si o tātou kāresia o au. Ono whawhelo atu lea i le sunga tata i au au paso li papu marwharitua me mawhara. Whamaro tau mo ngā wenga i le tua. Whailau tusi o tātou ngā wenga o au ngā te lera te uloa mau tau wharitua. Whawhelai atu fo i te taim tanga luenga fia. Mana whainga luenga tu tofia le tua. Ngai o tau wharitua. Nane lea, na i te maa tutua mana i tina. Na au taravou, a maise na i alo mana i whanau. A maise na whawhelai atu i nisi. So tātou atu nu ua maua ni ngai awanoa tātou te whāro o ngai. La whorofora na fionga le tua. Ei taimi o rātou whawhonga pesi, sauni e roha pesi. Mātou wharangarango whetalai o whionga. O le leanga ngapa ia whamonemone whisosani mai. Whamamlama le nātou whafonga. Ai ala tau tarani e manino no whiringano. Te toi o mātou roto me i mātou monemone e whaia. A mātou moa le wanoa. Whatasi mai lo lau swafa Yesu. Amen. O le ate lenga, o le nei masina o Februari, i lona autu o lo whapea. Ia rafuai le angasala. A le nei vai aso lona fito le nei tausanga o tatu o lia mai. Lo wha autuina whape nei o le angasala, o le mata pepea, male manu manu. Manu manu o le lima mau.
manu o le musu e whaangasa mea au te mau no na loto po na fatu. Whamailo le eskielu lea o lo au tu iai le mau le neta e au. Eskielu e tolu suma tolu no whai upo tolu suma tas. Whai tawina whapene. Nā tau te o mai foi a te oe e pei ana o mai o ronu. Nā tau te nana foi i o ruma e pei o ronu. Nā tau te whaalo longo i a upu. Ai la tau te le mawhawhai o na ana iai. A wāwa la tau wālo rafa. Fua i o la tau nula mutu. A ua mawhuli o la tau roto i o la tau manu manu. Mawhuli o la tau roto i le manu manu. Kuna o maila le utala whasino i le neita au. Whapea. Ua mawhuli o la tau roto i o la tau manu manu. Rao tu lea o le au tau tarania. Ua mawhuli loto i le manu manu. A tau le manu manu, it's a dead end. O le manu manu o le angasala. E le fia le tua i le tangata a ere i le loto manu manu. Loto le alofa. Loto le foa. Loto tāwhi mau. A e loo iai le mana o mia mai nisi. O ona uso. Po te tomo le ngā luenga le tua. Whai mai le skielu lea. Nona whai upu e sumatasi. Skielu e tō sutoro no whai pesutasi. Lo fete lai mai le lia Iova. O te ola. O te le fia lave le oti o le ambio le ana. Le liu maia le ambio le ana a ilona ana. Ola ai o ia. Le liu ia o tau. I nani liu e se ia. A wasla e se mea to te fioti ai. Le ainga o Israelui. E wholinga mai, wana au ngani mai le tua i lana whanau, ina ia li liu atu ia te ia. Ai li liu ese, anga le manu le loto. Whatalai le tua i lana nu, ma lana whanau. Pese a ea se mea tau te fioti ai. Pero whai atu o le manu o le anga sala. Aole to tongi le sala le oti. Le finangalo le tua, le oti sesi o lana whanau, i le mea o te ua le manu manu. Po le mata pepe. Finangalo le tua, i le liu esi. Pese a se mea tau te fioti ai le aina Israelu. Taki eia Israelu ma vai. Aole teimine ia te oe maa. Ro whanongo pēr, i le apa i mai le nganga pa ia ni e tatou ese, ma le anga sala o ta ua o le manu manu. O le lima mau, o le tāwhi mau i mea, a lo mana o mia e nisi o uso, po te tono le kai le sia le tua. I le isa i le rusu ma le iwa lon whai pas fuma tonu, whai tawina whapea, whai mai ua whaalata lata mai le nei nuu i atea. I o lātou mutu. Ma lātou vivi mai a tau i o lātou la mutu. A ua ma mao lava o lātou roto i a tau. Tele taimi a papua i mai ei le fionga le tua. A feta lai le tua i lona mu. Ba ai le mele le sao. Tau na liu e se ai. E ta tau na la fai. Pei tai, ua whainga tai le tangata o na talia le apopo inga lofa le tua. O le finangano le tua ni e tātou maua le ona. Tātou aro ese ma le whaatino ina me tau le ansana. E le mata pea ma le manu manu. Salama fitsu valu fai pois, tau suma le ono. A ua lātou pepelo i a te ia i o lātou mutu.
Ma ua lātou wha ole ia te ia. Ia lātou laulau whaiva. Tele taimi, sa wai upu te tono le ngutu se tūlau. A upu ia, e le tala whiangai ma le sira whanga le tua ma le whiangalo o le atua. Wha mai wape pelo ia te ia i o lātou rutu. Ma ua lātou wha ole ia te ia i o lātou laulau whaiva. Wa pele e tangata, mea pe pelo, le ngata lea o mea wha ole. Whai patou suma le fitu le tusi lana lea. E le tutu mau foi o lātou roto ia te ia. E le I wha maoni foi I lātou I lana whengaina. Whengaina na sia e le tua mrono nu Israelu le whengaina tuai. O le tūlanga le whengaina. A ustai ola. A le ustai oti. Whapena le whengaina. Na o sia e le tua mrono nu. O sia le tua mai Yesu Keriso. Le au tātou ia le taimi nei. O le whengaina fōu. Le soto le Efeso le 5 non fai per 5. Efeso le 5 fai per 5. Fai tawina. Ai se fai ta anga po se fai ane o le anga. Po se manu le I fai tupua lava lea. E le maua e ia. Le maua e la tau se tafia na loro ke riso. O le atua lea. Fai ta anga a me o le anga po se manu fai mai e fionga le atua. O le ifo I tupua lava lea. E fiu anu le lotu. Tapua I le tua marafu taunanga. A le o tau mai a fionga le tua. E le aisi tofi le maa loo kirisa. O le tua lava lea. Le vaenga no nunua o le tātou whamarosi. La fua I le manumanu. La fua I le manumanu. Famela le roma le ono non whepelua sumartonu. A wā o le oti o le tatangi lea o le ansala. A le ola e whakavau. O le mea fua I fuaina mai lea I le tua. Lo tātou o li o ke riso Yesu. O le manu e le fie e le tua le na le ansala. Upu manu po le matapepe a le ansala. A leo whamanatu mai I apostolo Paulo. A wā o le oti. O le totongi lea le ansala. A vese le ansala. A wā o le oti. O le totongi lea le manu. A le ola e whakavau o le mea fuina. Mai lea le tua. I lo tātou li o Yesu Keriso. Wa I tā ua. Nei mau le ola e whakavau o le mea fua mai. Le lava na mali wai le ano le tua se fua nei le whano se tas. O le tangata e whatua tua, o le tangata e taritonu, o le tangata e munumune whaia whina ngalo le tua. Masa vali I ana le tua. O I lātou ia, lātou te maua. Le tofi lea o le ola e whakavau. Le soto e se fuma le varu non fai pues duas fuma le tas. Le taimi nei loa e tero. Le to maa o le ava mosi, ua iai mosi. O na mana o le e tero o le whaitauranga. E fia tera noa ia mosi, o wa I loa le lei whaitauranga i e tero. O mosi o taita ina, le whanaunga Israelu, taimina mai ai mai e kupita. Whai mai le tala I e tero na whai ai. Whaalongo mai, mose whaalongo mai a tea. O te whaatonu atu I a te oe. O mai a te oe lea o le atua. Ia e whiriwhiri foi, whai pelua suma tas e soto sifuna vana. Ia e whiriwhiri foi, ai le nuu atoa, ni tangata loto te tele, whisoasoani a te oe. Le ngata I tangata loto te tele, a oe ma te tau le tua.
o ila tau o ni tangata whamaoni. Fili mai, iniso ila tau, ma ino le manu. Rona winga wa lewa na afua mai le nei, awa sara le manu, mai lava le taina o Israelu, i te tono e kupito, wa sila fia le leia le atua ta watu le o staulano i etero, fa manatu ya Mose, o te le manao i te ngata manu, e fili la tau te mai fisoswani ati o e te ino rungu. E le fia le atua i te ngata manu. Ngata e pele ia i la tau mea ni nei saifuanga i le ngata e lea mea tau oa. Ai te ngata ro manao mia, le fisoswani le ngata e lea ni ngaruenga le atua. La so manosi, la ni oa i ati oi maa. E manao mia i le ngaruenga le atua. Mo te tau na matala o tarima. Au ona ai, na whaatino le alofa i le atua. E ala i le tatou fuai. O le tāua ia, o le whata oto lea Iesu, na ia whetanai ai. I le moto tangata, o lo maore le matei o i 2.5, anona whai upa i 3.4. Whai mai, nā alu atu le tupu, ma tu ese mā moe ma oti. Ona ia tu ina leo oti i le tuanga vale, au mā moe i le tūtau matau. Mo te i tangata le whetalai atu o le tupu i ate i lātou. E o le tūtau matau o mā moe. Whai mai le whetalai ngā tupu i ai, o maia, o tau ua whamanu ia ina, e lo ta mā. Ia whai mo o tau tofi, le mālo wa saunia mo o tau, ai le i whaavaina le lalaki. Tari tonu wa te i tangata ia, na tu le tupu le tūtau matau. Nā tau te le loa pe aisea, mo ofo i nā tuai, mo promise atu ai nei whamanu iana. Ai le ngata le o ofo atu ia i nā tau, o le tofi le mālo le langi wa umana saunia mo i nā tau, ai le i whaavaina le lalaki. A tonu na rato fisili whapea. Ai se a o mai ai nei whamanuianga. Ma tato mo le tofi mai le rangi. Na rato fisili ai. Ai se a le tupoi. Ona whai mai le whai upa e tosu marifitu. O le tusi lea matei o e 2.5. Ona whea na matau ilo ai oe le tupoi. Whai mai le tupu, na ofia ai, na tau whawhanga i atea. Na ofia ai no tau whainu i atea. Na ole lawana vaya na tau whaofu i atea. Sa umai, sa tau nasi mai i atea. Na o whale pui, na o tō hane i atea. Whai mai whisiri whai pule tōsu mai whitu anei tangata. O ana whea na mātaulo ai o hei, sa e whia ai. Na e whia inu. Na vea oi ma tangata ese. Sa e mai, sa e whai pui. O ana whea na mātaulo ai o hei. Le tāua le tari al tupu i ate i lato. O mai ona tari atu ai lea al tupu i ate i lato. A wana whaia e o tau. Se tasi o e o pito i titi o uso nei. O au lea na o tau whaia i ai. Le tāua o le manu. Le tāua o le loto alofa. I tangata poponga tia. Le tāua o le vai atu mana o mia fisoswani si tasi o uso. Ma wha soa i ai mea na maua i ni tangata.
leo mautino ai ina wafetalai atu le tupu ia te latou ona tali atu ai le tupu awa na o tau whaia i se tasi o ea o pito i titi o uso nei o au lava lea o tau whaia ia o Yesu lea na whaatino ia ile lofo nei tangata ai ua ofo ia ima promise ai tupu o maia o tau ea o whaamanu ia ina e lo te maa ia whai mo o tau tofi le maa lo le langi a o le i whaava ina ona whai mai lea whai upe whasu ma tasi ona whai atu lea oia ia te la tau o le tū tau na vale o tau wa whaafano ina o esa tu ia o tau maa i le afi e whaavavau o saunia mo le ti Apollo mana angelo o ai ia tangata wa ese ia i saunoanga le tupu fai mai le whetalainga Yesu a wana ofi ai tau te rei whawhanga ia tea sa ofi ainu tau te rei whainu ia tea sa vea o matangata ese tau te rei tali aina sa o le lava tau te rei wha ofu ia tea sa o mai tau te rei asi ia tea sa o le whale pui pui na o tau le o anu ia tea fai mai tala nei tangata le tūtau awani fai pule whasu mai wha le li ie ana whea na mātou roa ai na efi ai o ana whea na mātou roa ai na efi ainu o ana whea na mātou roa ai o eo stangata ese na e le lavra vaa o ana whea na e mai ai mātou tiri o atu e asi oi na e wharepui pui o ana whea na mātou roa ai na e wharepui pui fai mai le whetalainga ala tupu i tangata ia le tūtau awani a wana o tau le whaia i se tasi o ea pito i titi o i lato nei o a ulea o tau le whaia iai whanongo le tau ina na whanafola ia le tupu whai pe whasu mana ona watu ai lea o i lato na i le sana e whawawau a o e ane o tonu e o atu le ola e whawawau na whafonga le nei tu rata la fua i le manu manu o le manu manu o le angsana a wā o le tutongi o le angsana le oti lea a o i la tau uma o eo ese mani manu manu le angsana na tau te maua le ola e whawawau whamanuia le tua i lau whafonga o le apomo mai tu ala o sa nia tara na mātou ta mai o le langi. Whaafitai la upu o mātou whaalomo iai. O mātou mauti noa o le manu o le angasala. O le mata pea ma le manu mātou te le maua ai le tofi o le langi o male sau nia mo lau whanau. Whalau tele lau upu le latou whaafonga. Ai maise fo iau nei. Na ia mātou furi tua le manu ma le ola angasala a ia mātou riri watu ia te oea wa oe mātou te maua i le ona o mangalo la o ona i le ato atona whamataraina la upu i lo lau suafa Yesu. Amen.